Asia Pacific Master Games Malaysia penangarong supialong kipatudun abang kubang piatu pan kang thum Karni. Hanjang langsung patua klamalong ingkora isi ang deng National Janajati Sports Meet ke paman. Hamren harlong juwialong ok kipari kacipatiapan kisik kedang. Karbi prime time along penili Philippine Kropi non biotang ton pen arjuik tha non hejong ki padopon Malaysia det penangarok supi along Asia Pacific Master Games along India Parman ki pathudun abang phubang phiatu phan Guwahati Airport along chitini phai crate truck arni kangthum karne sai ki dei India did a Parman Malaysia penang along Asia Pacific Master Games along Karbi along Ripen ke pathudun ke haidun abang phubang phiatu maphan kangthum karne sai padopon lapen MGF Joint Secretary Lapen Kachipati Dunatumaphan Anta Kangthum Karni Padopon along Litumaphan Guwahati Airport along KSA KCS Lapen GG KSA Tumpensi Kangthum Karni Asai Padopon lo Hanjalang so patua klamalong Surihinira Krener Kemaning Kanabha Kalyan Ashram Assam Bogojan Block Committee Hin Penchipatir Piponsi Chitini Pai Crate Truck Arni Inkore Isiang Deng National Janajati Sports Meet Ki Paman Pona Biota Perang Ki Pen Biota Nangpale Labang so ki pathu bonalong aluhiaman pen kachitong dun Karbi Anglong Seva Kendra Amai Phulong Kirongpi Mohiswar Karmakar Diliram Terang Sarsing Tiso Samson Terang Abarim Langmili Mozadar Borsing Terang Karbi Ronga Saramai Amai Phu Dharmo Teron Pherangke Bishnu Lekthe Sorkari Gambura Risohanse Lothan Mangrina Terang Pipen Chenglok ke thegedingatum chitong dun si kachipate along RDP dun kachipate ke hayatuma phan nongme mate medal lapen certificate hoi pajer pon non ladak pen kangwayatuma phan district Lapen state along Kachipati dun Thuja Phan Pon Thuji Busi Mai Phulong ki rong pe hin pen than pachini Hamren Harlong Jowe Youth Committee pen patir pi ponsi nangkileji chitini phai Chris Kep ani Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong arata phan panongsi occupar hi Kachipati padoponji Hamren Club Community Fishery along Sikdang Pon Bomlo Lahenlo Hamren Harlong Jowe Hempu Club Community Fishery lo Chitini Phai Crate Truck Arni Risoe Janga Tupen Occupari Kachipati Jia Dimalong Sikdang Pon Bomlo Bangso Kachipati along Kadukave Ghonta Truck Padoponji Laki Ada Porpai Sirkep Pen Andili Kethamapor An Ghonta Truck Keparhi along ok kethenai kilong abang phuapat nong e sika suri cap pajir ponji adun thua nong e aphan tangka sika suri truck lapen ke thomang denga nong e kilong abang phan sika suri pli pajir ponji kachepate dunji abang phubang phiatma phan men kachathap along deng bomlang men kachathap anam arhi iput pen sika pharohini komatne abang phujongsi arhi ave pusitame community along sika pharo isi an pilote arhi long ekji Card news of Penang Hundor Kropen Naki Lobirta. Kardong Nilimen Pritom Rompi Nedak Engling competition mate Occupar hi party long dak Mayam Phu mate dak president lo se hok lo pini bangke tu elitum dak Harlong Jue youth committee ahin pen mate tum dak pini ke ingdeng hini social work ke claim arni lo pini ke lasi kaduwe Karbing long rat phanda sika chunuri la no itum son Engling mate occupari ke cepate itum dak Harlong Jue mate dak Hamren long ki biceng lang lasi kaduk wera phanda nang so arni bangke nang cera phachi tu phachi chunuri lo nani tum arni ka bathik pon bangke tum ke tarik Chris Cap mate 19 September 2018 lo kapar hiya por la bangke ada paji sir cap lapen baji ki thoman ghonta truck si cepate ji lahlo per hala solong ke a price kilong ponji lahlo la ghonta truck ang bong pen mate 6 hours ang bong pen oke the kumama kilong ke the nai labang si first po la sa dun bang ke second third la son si dam bom po la an to tele tum ke consolation prize ta ke la ke anong e ke thom pipo na lang la lo upar ke tum la hello la son trokong ban ada aro isi la no prize bang la hello tum ke first anong e bang ke suri ke piponji la penda la so long ke trophy pipon lang certificate pipon lang second anong e along bang ta la no suri truck pipon po umpen third anong e bang ke suri pipon po Lasi dolo tum laheno itum dak ok kapar higa cepate long ke lage admission form ke lage itum ke pharohini la chigan lasi katung we phanta nang cera phachi tu di phachi chuniri lo Nomalam sopor phan bir tamoy panik sina
outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield opposite of Langpidahangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 957 988 008. Come one, come all. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar, India. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo people thabir talong wangtholo. Pli angdeng Difu along District Institute of Education and Training amahangkethek arni chitini phai grade chok arni Catalan. District Institute of Education and Training matithi hekpen diet amahangkethek arni Catalan ponalong aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram rong hang chetongdun phabangjang aluhi aman pen Chairman long kitimung Matum Rup Singh Teron Kachirong PP MSc Horen Singh Be Lapendor Singh rong hang lapen diet principal Kakrait Teron Piatum Chetongdun
Kli ang deng dai dam hang ketek arni CEM tuliram rong hang ada deng pen lama ing thur ponsi arni si katalon jajamek pangching ponlo. Hanjang Langso Sports Association asahem along chitini phai krep po arni ada por phai krisia por malom tong sekot pen mai kang nia birta katne se pherang ke bokojan pen birta nang pali. Labang so mai Aparim iya mati Hanjang Langso Sports Association amaipu Jiwan Chandra Pathak pen kechari pon amai long mai ke phalam the Pratap rong pharmacy jai pon lo bangso amai long lam the kachathan pon ke Malaysia penang along ki padu pon Asia Pacific Master Games along chirkejor kachipati dun pen ke thom angdeng anong e kachipalong dun abang Rajan rong pi Negro phan kang thom karne sai angdeng ke pachun pami je phan ari dukrong pen kaching bai padu ke bang je chiti ni phai trainer cap arni kang sam por phai ke thoma por malom pen Hanjang Langso ke patua klam alongsi Rajan Rongpi Negro Phan Suri Suryaran Hanjang Langso Sports Association ke Porla Club Doan Lapen Prejam Association atumta halabang Swarni Kacharap Kachitodun Pen RD Mate Aliralon Kipidun Petja Phanse Kachuning Ripado Labang So Sai Kipachun Ponjia Phan Hanjang Langso Sports Association Hanjang Langso Bajar Committee Hanjang Langso Karbi Rong Saramai Karbi Lamed Amai Hanjang Langso Aru Pen Chenglok Pen An Asong Atum Kacharap Kachitodun Japan Mailong Than Pachini Pon Birta bang kila pas kang ton ponik no domi thak me korong tho